ኦኬ ውድ ተማሪዎች እንኳን ወደ አሊይ ሳይንስ ዩቲዩብ ቻናል በሰላም መጣችሁ። ዛሬም ኒው ካሪኩለም ላይ ባዮሎጂ 12ኛ ዩኒት 3 ስለ ኃይል ለውጥ ወይ ደግሞ ስለ ኢነርጂ ትራንስፎርሜሽን ይዤ ቀርባለሁ። ሶ our two tutorial is on new curriculum biology grade 12 unit 3 about energy transformation tutorial part 2 in Amharic. So don't forget like subscribe ማድረጉን እንዳትረሱ። ላይክ ሰብስክራይብ በማድረግ እኔ የለቀኩትን ነገር ቶሎ እንዲደርስላችሁ ላይክ ሰብስክራይብ አድርጉ። አሊይ ሳይንስ ዩቲዩብ ቻናል ቤተሰብ ሁኑ። So let us start our today's tutorial. Unit 3 is about energy transformation. Unit 3 ስለምንድን ነው? ስለ ኃይል ለውጥ ነው። ኤነርጂ እንዴት እንደሚለዋወጥ እናያለን። this tutorial part 1 ላይ ባለፈው ያየነው ስለ ኢነርጂ ስለ ኃይል ወይ ደግሞ ስለ ጉልበት አይተን ነበር። 3.2 ላይ ስለ ፎቶሲንተሲስ አይተን ነበር ማለት ነው። and also 3.21 about photosynthetic pigment የፎቶሲንተሲስ ቀለማት የሚባሉትን አይተን ነበር ማለት ነው። እንደዛውም 3.221 light dependent reaction that can be cyclic and non-cyclic phosphorylation የሚባሉትን ማለትም የብርሃን ጥገኛ ምላሽ ሳይክሊክ እና ነን ሳይክሊክ ተብሎ የሚካፈለውን አይተን ነበር ማለት ነው። ዛሬ የምናየው ቱቶሪያል ፓርት 2 ስለ ላይት ኢንዲፔንደንት ሪአክሽን ኦር ካልቪን ሳይክል ዛሬ የምናየው ስለ ካልቪን ሳይክል ወይ ደግሞ የጨለማ ምላሽ የምንለው ማለት ነው። እንደዛውም 3 ፖይንት እዛ ጨለማ ምላሽ ስር የምናየው ካርበን 3 ካርበን 4 and ካም ጫቶች የሚባሉትን አንድ ባንድ እናለን። 3.3 about contribution of photosynthesis for continuity of life for oxygen and carbon dioxide balance and global warming. እንደዛውም 3.3 ላይ የፎቶሲንተሲስ አስተዋጽኦ ለህይወት ቀጣይነት እንደዛውም ለካርቦን ዳይኦክሳይድ እና ለኦክሲጅን ሚዛን እንደዛውም የዓለም አቀፍ ሙቀት መጨመር በማቀነስ ውስጥ የፎቶሲንተሲስ አስተዋጽኦ በጣም ብዙ ነው። እንደዛውም ሪቪኬሽን ከዩኒት ከቱቶሪያል ፓርት እና ቱቶሪያል ፓርት 2 ከወጣጡ ጥያቄዎች ከመልስ ጋር እናቀርባለን። እንደዛውም ከዚህ ቀጥሎ ቱቶሪያል 3 ላይ ይዘን በቅርብ የምንመጣው ሴሉላር ሬስፓይሬሽን የሴሉላር መተንፈስ ምን ይመስላል የሚለው እናያለን። እንደዛውም 3.41 the site of cellular respiration 3.41 ላይ የሴሉላር መተንፈሻ ቦታዎች የሚባሉትን እናያለን። 3.42 the stage of respiration 3.42 ላይ ስለ የመተንፈስ ደረጃዎች የሚባሉትን አንድ ባንድ እንዳለን። እንደዛውም fermentation like acid lactic acid fermentation የሚባሉትን እንደዛውም revocations with answer ከዩኒት 3 የወጣጡ ጥያቄዎች ካና መልሳቸው ይዤ ቱቶሪያል ፓርት 3 ላይ በቅርቡ እመጣለሁ። ስለዚህ ዛሬ ደግሞ የምናየው ቱቶሪያል ፓርት 2 ነው። let us start our today tutorial part 2. 3.25 is light independent reaction or Calvin cycle. ከብርሃን ነፃ ወይ ደግሞ ገለልተኛ የሚባለው ምላሽ ወይ ደግሞ የካልቪን ዑደት ወይ ደግሞ ሳይክል የሚባለውን እናያለን እዚህ ዛሬ ላይ። This is the second step of mechanism of photosynthesis. በአጠቃላይ የፎቶሲንተሲስ ሜካኒዝም ሁለት ቦታ ይከፈላሉ። የፀሐይ ብርሃን የብርሃን ጥገኛና የብርሃን ነፃ የሚባሉትን ሁለት ቦታ ከፍለን እናያለን። አይተን ነበር የብርሃን ጥገኛ የሚባሉትን ቱቶሪያል ፓርት ላይ አይተናል። ዛሬ ደግሞ የብርሃን ገለልተኛ ወይ ደግሞ ከብርሃን ነፃ የሚባለው ምላሽ ወይ ካልቪን ሳይክል እናያለን ማለት ነው። ስለዚህ ካልቪን ሳይክል ወይ ደግሞ ላይት ኢንዲፔንደንት ሪአክሽን ሰከንድ ስቴፕ ኦፍ ፎቶሲንተሲስ ሜካኒዝም ነው። የማታ ወይ የጨለማ ሪአክሽን የምንለው ማለት ነው። the chemical process of photosynthesis occur independent of light are called dark reaction. ስለዚህ ይሄ ካልቪን ሳይክል የምንለው ኬሚካል ፕሮሰስ ሆኖ ከፀሐይ ላይ ዲፔንድ የማይሆን ከፀሐይ ብርሃን ነፃ የሆነው ሪአክሽን ነው ማለት ነው። እሱም ዳርክ ሪአክሽን ወይ ደግሞ ጨለማ ምላሽ ተብሎ ይታወቃል ማለት ነው።
it take place in stroma of chloroplast ይሄ ከልቪን ዳርክ ሪአክሽን የምንለው የሚከናወነው የክሎሮፕላስት ስትሮማ የሚባል ቦታ ላይ ነው ማለት ነው ማለትም ከክሎሮፕላስት ውስጥ ስትሮማ የሚባል ቦታ ላይ ነው the dark reaction is purely enzymatic and it is slower than light reaction dark reaction የምንለው light reaction ፍጥነቱ የቀነሰም ቢሆን በኢንዛይማቲክ ሪአክሽን ነው ኢንዛይም በመደገፍ ነው ኢንዛይም ላይ ዲፔንድ ነው የሚከናወነው ማለት ነው ዳርክ ሪአክሽን does not require light ዳርክ ሪአክሽን ወይ ደግሞ የጨለማ ምላሽ የምንለው ብርሃን አያስፈልገውም ማለት ነው ብርሃን አይፈልግም in a dark reaction sugar are synthesized from carbon dioxide dark reaction ውስጥ ወይ ደግሞ ጨለማ ምላሽ ውስጥ ስኳር የሚመረተው ከካርቦን ዳይኦክሳይድ ነው ከካርቦን ዳይኦክሳይድ ይመረታል ማለት ነው the energy poor carbon dioxide is fixed to energy rich carbohydrate using energy rich compound ATP and assimilatory power not pH of light reaction ስለዚህ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ወደ ሱገር ለማቀየር ኢነርጂ ከየት ያገኛል የሚለው ስናይ ኢነርጂ የሚያገኘው ከኤቲፒ እና ናዲፒኤች በላይት ሪአክሽን የተፈጠሩ ፒኤች እና ከኤቲፒ ነው የሚያገኘው ማለት ነው ኢነርጂ the process is called carbon fixation or carbon assimilation ይሄ ፕሮሰስ ምን ይባላል carbon fixation ወይ ደግሞ carbon assimilation ይባላል ማለት ነው carbon 3 plants are plants capable of fixing carbon dioxide into 3 carbon sugar called phosphoglycerates carbon 3 plant እጽዋቶች ወይ ደግሞ አትክልቶች የምንላቸው carbon 3 ፕላንቶች ወይ ደግሞ ተክሎች የምንላቸው ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፊክስ በማድረግ ወደ ካርቦን 3 ሱገር የሚባሉትን ይቀይራሉ ማለት ነው እሱም ፎስፎግሊሰሬት ይባላል the energy from ATP and NADPH energy currents generated by photosystem is used to phosphorylate the phosphoglycerate ስለዚህ እነኚህ ATP እና NADPH በላይት ሪአክሽን የተፈጠሩ በብርሃን ጥገኛ ሪአክሽን ምላሽ የተፈጠሩ በፎቶሲስተም ጀነሬትድ ኤሌክትሮን ኤነርጂ ካረር ጀነሬት በማድረግ ፎስፎሪሌት ወደ ፎስፎግሊሰሬት ይቀይራሉ ማለት ነው ማለትም ፎስፎግሊሰሬት ፎስፎሪሌት ያደርጋሉ ማለት ነው in this process carbon dioxide enters plant through stomata and the enzyme ribosco fix carbon into sugar using Calvin cycle ስለዚህ ይሄ ሪአክሽን ውስጥ ይሄንን ሂደት ውስጥ ካርቦን ዳይኦክሳይድ በስቶማታ በቀዳዳ ትንሽዋ ቀዳዳ ጽዋቶች ቅጠል ቀዳዳ ወደ ጽዋቶች ይገባል ወደ አትክልቱ ጋር ስለዚህ enzyme ribosco ደግሞ ይሄን ካርቦን ዳይኦክሳይድ በማቀበል ወደ ሱጋር ካልቪን ሳይክል ውስጥ ወደ ሱጋር እንዲቀየር ካርቦን ዳይኦክሳይድ accept ወይ ደግሞ ፊክስ ያደርጋሉ ማለት ነው this fixation of carbon dioxide by ribosco is the first step of Calvin cycle ስለዚህ ይሄ ካርቦን ዳይኦክሳይድ በራይቦስኮ ሲቀበል ፊክስ ሲደረግ ካልቪን ሳይክል ውስጥ የመጀመሪያ ስቴፕ ነው ማለት ነው the plants that use this mechanism of carbon fixation are called carbon 3 plant እነኚህ ጽዋቶች ይሄ ካርቦን ፊክሴሽን ሜካኒዝም የሚጠቀሙ ፕላንቶች ጽዋቶች ካርቦን 3 ጽዋቶች ወይ ደግሞ ተክሎች ይባላሉ ማለት ነው approximately 95% of plant on the earth are carbon 3 plant እቺ ምድር ላይ ካሉት 95% ጽዋቶች ካርቦን 3 ፕላንቶች ናቸው some of carbon 3 plant example are wheat right oats orchid grass የምንለው carbon 3 ፕላንቶች ናቸው ጽዋቶች ናቸው the photosynthesis process can take place only when stomata on the leaf are open ስለዚህ እንደዚህ አይነት photosynthesis ሂደት የሚከናወነው ስቶማታ የቅጠል ስቶማታ ሲከፈት ብቻ ነው ማለት ነው carbon 3 plants exhibit carbon 3 pathway ይሄ carbon 3
ተክሎች ወይ ደግሞ እጽዋቶች የምንለው እነሱ የሚጠቀሙ ካርበን 3 pathway ይባላል። It is the 3 carbon compound which means 3 phosphoglycerolide. Here the first carbon compound produced has 3 carbon atoms as the name carbon 3 pathway. ስለዚህ ይሄ the first የመጀመሪያ የሚፈጠረው ኮምፓውንድ ካርበን 3 ያለው አተም ያለው ኮምፓውንድ ነው። ስለዚህ እዚህ ላይ የምናየው ምንድነው the Calvin cycle ወይ ደግሞ ካርበን 3 ሳይክል የሚባል ነው ማለት ነው። በዚህ ውስጥ ምንድነው የምናየው ካልቪን ሳይክል 3 ስቴፖች አሉ። ካርበን አፕቴክ፣ ካርበን ሪዳክሽን ፌዝ እና ራይቦሎስ ባይፎስፌት ሪጀነሬሽን ፌዝ ተብሎ 3 ቦታ ይከፈላሉ። አንድ ባንድ እናያለን። Light independent reaction of Calvin cycle can be organized into 3 basic stages. ካልቪን ሳይክል ወይ ደግሞ የካልቪን ዑደቶች የምንለው በ3 መሰረታዊ ደረጃዎች ሊደራጁ ይችላሉ ማለት ነው። ወይ ደግሞ በ3 ደረጃ የያዘ ነው። አንደኛው ፊክሴሽን ነው፣ ሁለተኛ ሪዳክሽን ሲሆን ሶስተኛ ሪጀነሬሽን ነው ማለት ነው። ካርቦን ፊክሴሽን ስናይ የካርቦን አቀባበል ስናይ ካርቦን ፊክሴሽን a molecule of carbon dioxide is combined with carbon acceptor molecule containing 5 atoms which is known as ribulose 1,5 biphosphate. ስለዚህ መጀመሪያ ላይ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፊክስ የሚቀበሉት ራይቦሎስ 1,5 ባይፎስፌት የሚባል ኮምፓውንድ ነው ማለት ነው። ይሄ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ከአትሞስፌር ፊክስ ያደርጋል ወይ ይቀበላል ማለት ነው። This step gives rise to compound having 6 carbon atoms that disintegrate into 2 molecules of compound containing 3 carbons and called 3-phosphoglyceric acid. ስለዚህ ይሄ ስቴፕ ላይ ራይቦሎ ባይፎስፌት ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፊክስ ሲያደርግ ስለዚህ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ወደ 6 ካርበን አተም ዲስኢንቴግሬት በመሆን ሁለት ቦታ በማካፈል 3 carbon atoms ያለው ይፈጥራል ማለት ነው። እሱም 3-phosphoglyceric acid ይባላል። This reaction is catalyzed by enzyme ribophosphate carboxylase. ስለዚህ ይሄ ሪአክሽን ካታላይዝድ የሚያደርግ ኢንዛይም ራይቦሎስ ባይፎስፌት ካርቦክሲሌዝ ወይ ደግሞ ራይብስኮ ይባላል ማለት ነው። The second stage ሁለተኛ ደረጃ ሪዳክሽን ነው፣ ካርቦን ሪዳክሽን የምንለው። In the second stage, Calvin cycle, ATP and NADPH molecules are utilized to change the 3-phosphoglyceric acid molecules into sugar molecules containing 3 carbon atoms called glyceraldehyde 3-phosphate. Second stage ላይ reduction carbon reduction ላይ ATP እና NADPH ሞለኪውል በማጠቀም ካልቪን ሳይክል እነኚህን በማጠቀም ወደ 3-phosphoglyceric acid ወደ glyceraldehyde 3-phosphate ይቀይራል ማለት ነው። This stage has diverted its name from the fact that NADPH donate electrons to 3 carbon intermediate to form glyceraldehyde 3-phosphate. ስለዚህ እዚህ ውስጥ NADPH ኤሌክትሮኖች ዶኔት ያደርጋል ይሰጣል ማለት ነው። ኤሌክትሮኖች ደግሞ ፎስፎግሊሰራልዴሃይድ 3-phosphate እንዲፈጠር እንደ ኢንተርሚዲየት ይጠቅማሉ ማለት ነው። ሶስተኛ ላይ ሪጀነሬሽን ነው፣ ራይብስኮ ሪጀነሬሽን some glyceraldehyde 3-phosphate molecule from the glucose while form glucose while the others need to recycle to regenerate ribulose biphosphate acceptor. Regeneration ላይ glyceraldehyde 3-phosphate and ግማሹ የተወሰኑ ግሉኮስ እንዲፈጠር ያስችላሉ ወይ ደግሞ ግሉኮስ ፎርም ያደርጋሉ። ሌሎች ደግሞ
ራይቦሎስ ባይፎስፌት ሪጀነሬትድ እንደገና ፎርም እንዲያደርግ ያደርጋሉ ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ራይቦሎስ ባይፎስፌት ካርቦን ዳይኦክሳይድ ከአትሞስፌር አክሰፕትድ በማድረግ አሁንም እንደገና ሪአክሽን ሪሳይክል ያደርጋል ማለት ነው። ሪጀነሬሽን needs ATP involves complex series of reaction called carbohydrate scramble. ይሄ ሪጀነሬሽን ኦፍ ራይቦሎስ ባይፎስፌት ምን ይፈልጋል? ኤቲፒ ይፈልጋል ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ኮምፕሌክስ ሲሪየስ የሆነ ምላሽ ሪአክሽን ውስጥ በማለፍ ካርቦሃይድሬት ስክራምብል ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ኢን ጀነራሊ ኢን ዳርክ ሪአክሽን carbon dioxide is fixed to carbohydrate and carbon dioxide acceptor ribulose biphosphate is generated. ስለዚህ በአጠቃላይ ዳርክ ሪአክሽን ውስጥ ወይ ካልቪን ሳይክል ውስጥ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ወደ ካርቦሃይድሬት ይቀየራል። እንደዚሁም ካርቦን ዳይኦክሳይድ አክሴፕተር ራይቡሎስ ባይፎስፌት ሪጀነሬትድ ይሆናል ማለት ነው። ሪጀነሬትድ ይሆናል። ሌላው ደግሞ ኢን ካልቪን ሳይክል በ12 net pH and 80 ATP are required to fix carbon dioxide molecules into one hexose sugar molecules called fructose 6 phosphate. ስለዚህ በአጠቃላይ ካልቪን ሳይክል ውስጥ 12 net pH ያስፈልጋሉ። እንደዛውም 18 ATP ግድ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፊክስ ለማድረግ ያስፈልጋሉ ማለት ነው። በአጠቃላይ ወደ ሄክሶስ ወደ ግሉኮስ ፍሩክቶስ 6 ፎስፌት ይቀይራሉ ማለት ነው። እንደዛውም ራይቦሎስ ባይፎስፌት ሪጀነሬትድ ይሆናል ማለት ነው። ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፊክስ ለማድረግ ማለት ነው። ስትራክቸራሊ ላይት ኢንዲፔንደንት ሪአክሽን ወይ ካልቪን ሳይክል ኦር ዳርክ ሪአክሽን በዲያግራም ስናይ ይሄን ይመስላል ማለት ነው። መጀመሪያ ላይ ካርቦን ዳይኦክሳይድ 6 ሞለኪል ኦፍ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፊክስ በራይቦሎስ ባይፎስፌት ፊክስ ይሆናል ወይ ካርቦን ዳይኦክሳይድ አፕቴክ ፌስ የምንለው ማለት ነው። በዚህ ላይ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ሞለኪልስ አር ካፕቸርድ ባይ ራይቦሎስ ባይፎስፌት ሪዛልቲንግ ኢን አንስቴብል ኢንተርሚዲየት ዛት ኢሚዲየትሊ ብሮከን አፓርት ኢንቱ ቱ phosphoglyceric acid. In this, then it forms what? 12 molecule of phosphoglycerate ይፈጥራል ማለት ነው። ከዛ ቀጥሎ 12 እንትን ካርቦን ሪዳክሽን ፌዝ ሲገባ ምን ይፈልጋል? 12 ATP ይፈልጋል ማለት ነው። ዘን 12 አዲኖሳይን ዳይፎስፌት ፕሮዲዩስ ያደርጋል እና እንደዛውም 12 ነድ ፒኤች ይፈልጋል። 12 ነድ ፒ ፕላስ ፕሮዲዩስ ያደርግና እንደዛውም 12 ፎስፌትን ይለቃል ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ፎስፎግሊሰራል aldehyde phosphorylated by ATP and reduced to NADPH. Removal of the phosphate phosphoglycerate that is removed from removal of phosphate group result in what? Formation of glycerol aldehyde 3 phosphate ይፈጥራል ማለት ነው። በዚህ ቀጥሎ 12 molecule of 12 molecule of glycerol aldehyde 3 phosphate that is enters through the series of reaction glycerol aldehyde 3 phosphate rearranged into what? New ribulose biphosphate molecule of another sugar. ስለዚህ ይሄ በዚህ ጊዜ መጨረሻ ካርቦን ሪዳክሽን መጨረሻ ላይ 12 glycerol aldehyde 3 phosphate ሲፈጠሩ ግማሾቹ ወደ ግሉኮስ ሲቀየሩ ግማሾቹ ደግሞ ወደ ራይቦሎስ ባይፎስፌት ሪጀነሬሽን ፌስ ይገባሉ ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ራይቦሎስ ባይፎስፌት ሪጀነሬሽን ፌስ የገቡ ምን ይፈጥራሉ? 10 ሞለኪል ኦፍ ግሊሰራል 3 ፎስፌት ይፈጥራሉ። ይሄ ደግሞ it enters that is again enters to gives that 6 molecule of ribulose biphosphate ይሰጣል ማለት ነው። ይሄ ደግሞ 6 ATP በማጠቀም 6 ADP ፕሮዲዩስ ያደርጋል። በዚህ ጊዜ 6 ATP በማጠቀም 12 molecule of ribulose biphosphate ይፈጥራል ማለት ነው። ይሄ 12 molecule of ribulose biphosphate ጥቅሙ ደግሞ ምንድነው? ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፊክስ ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ ነው ሪሳይክል የሚሆነው።
ካልቪን ሳይክል ወይ ዳርክ ሪያክሽን ወይ ላይት ኢንዲፔንደንት ሪያክሽን ይሄናል ስቴፕ ውስጥ አልፎ ነው ከካርቦሃይድሬት እና ራይብሎዝ ባይፎስፌት ሪጀነሬት የሚሆንበት ይህን ስቴፕ በማለፍ ነው ማለት ነው። The other is carbon for plant የምንለው ነው። In some plants like maize, sorghum and sugarcane, the first product of carbon dioxide fixation is not 3-carbon molecule phosphoglycerate, but the 4-carbon compound called oxaloacetate acid. ስለዚህ ካርቦን ፎር ፕላንት የምንለው ላይክ በቆሎ፣ ሚሽንጋ፣ ሱገርኬን የምንላቸው ማሽን ላይ የምንላቸው እነኚህ ፈርስት ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፊክስ የሚያደርገው ካርቦን 3 ሞለኪውል አይደለም ወይ ደግሞ ፎስፎግሊሰሬት አይደለም ማለት ነው። ኦክዛሎ አሲቴት የሚባል ካርቦን ፎር ኮምፓውንድ ነው። ለዛ ነው ካርቦን ፎር ፕላንት የተባሉት። ፕላንት ዛት ዩቲላይዝ ዚስ ፓዝዌይ አር ኮመንሊ ኮልድ ካርቦን ፎር ኦር ካርቦን ፎር ካምበር ፕላንት። ስለዚህ ይህንን ፓዝዌይ የሚጠቀሙ እጽዋቶች ካርቦን ፎር እጽዋቶች ይባላሉ ማለት ነው። The oxaloacetic acid is formed when carbon dioxide is bound to compound known as phosphoenol pyruvate in mesophyll cell. ይሄ oxaloacetic acid የምንለው የሚፈጠረው oxaloacetic acid የሚፈጠረው ካርቦን ዳይኦክሳይድ ከፎስፎኢኖል ፓይሩቬት ጋራ ኮምባይን ሲሆን mesophyll cell ውስጥ oxaloacetate ይፈጠራል ማለት ነው። The oxaloacetate is reduced to malic acid or converted to aspartic acid, and malic acid or aspartic acid is decarboxylated to yield carbon dioxide and pyruvic acid in bundle sheet cell. ይሄ oxaloacetic acid የምንለው ወደ malic acid reduced ይሆናል ማለት ነው ወይ converted ይሆናል። malic acid ወይ ደግሞ aspartic acid converted ይሆናል። ይሄ malic acid ደግሞ ዲካርቦክሲሌትድ በመሆን ካርቦን ዳይኦክሳይድ ይሰጣል ማለት ነው። ካርቦን ዳይኦክሳይድ እና ፓይሩቪክ አሲድ ይሰጣል። ይሄ ደግሞ የሚከናወነው ባንድል ሺት ውስጥ ነው ማለት ነው። ማሊክ አሲድ ሪዲዩስድ ሆኖ ካርቦን ዳይኦክሳይድ እና ፓይሩቬት የሚሰጠው ባንድል ሺት ሴል ውስጥ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ይመስላል ማለት ነው ፊገራሊስ እና ስለዚህ ካርቦን ዳይኦክሳይድ የተፈጠረው ካርቦን ዳይኦክሳይድ ካልቪን ሳይል በማግማት ይገባል ማለት ነው። እንደዛውም ፓይሩቬት ደግሞ አገን ወደ ሜሶፊል ሴል ተመልሶ ወደ ፎስፎኢኖል ፓይሩቬት ኮንቨርትድ ይሆናል። ፎስፎኢኖል ፓይሩቬት ደግሞ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ከአትሞስፌር ፊክስ ያደርጋል ማለት ነው። The basic four cycle of carbon four cycle consists 4 carbon atoms. ይሄ carbon 4 cycle የምንለው አራት መሰረታዊ ዑደቶች ወይ ደረጃዎች አሉት። እነሱም አንድ በአንድ እናያለን። መጀመሪያ ላይ fixation of carbon dioxide by carboxylation of phosphoenol pyruvate in the mesophyll cell to form carbon 4 acid or oxaloacetate. መጀመሪያ ላይ ካርቦን ዳይኦክሳይድ በፎስፎኢኖል ፓይሩቬት ፊክስድ ሲሆን by using carboxylation mesophyll cell ውስጥ ወደ ካርቦን 4 አሲድ ወይ ደግሞ ወደ oxaloacetate አሲድ ይቀየራል ማለት ነው። ስለዚህ መጀመሪያ ላይ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ከአትሞስፌር ፊክስ ይሆናል ፎስፎኢኖል ፓይሩቬት ካርቦን ዳይኦክሳይድ አክሴፕትድ ሲሆን ወይ ደግሞ ፊክስ ሲሆን ወደ ባይ ዩዚንግ ካርቦኒክ አንሃይድሬስ ወይ ደግሞ ፎስፎኢኖል ፓይሩቬት ካርቦክሲሌዝ በመጠቀም ወደ ኦክዛሎአሲቴት ሜሶፊል ሴል ውስጥ ይከናወናል ማለት ነው። ስለዚህ መጀመሪያ ላይ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፊክስ ይሆናል ምንድነው በፎስፎኢኖል ፓይሩቬት አክሴፕትድ ሲሆን ወይ ፊክስድ ሲሆን ከፎስፎኢኖል ካርቦክሲሌዝ በመጠቀም ኦክዛሎአሲቴት ይቀየራል ማለት ነው። ይሄም ኦክዛሎአሲቴት ማሌት ዲሃይድሮጂኔስን በማከናወን ወደ ማሌት ይቀየራል ማለት ነው። ይሄ የሚከናወነው ሜሶፊል ሴል ውስጥ ነው ማለት ነው። Again, the second step is the transport
of carbon 4 acid to bundle sheet cell ይሄ carbon 4 acid የምንለው ወይ ማለት or malic acid or ማለት ወደ bundle sheet transported ይሆናል ማለት ነው bundle sheet cell transported ከሆነ bundle sheet cell ውስጥ ማለት decarboxylation of carbon 4 acid with a bundle sheet and the generation of carbon dioxide which is reduced to carbohydrate via Calvin cycle ስለዚህ ሶስተኛ ስቴፕ ላይ ማለት ወደ ማሊክ አሲድ ወይ ካርቦን 4 አሲድ የምን ባንድል ሺት ውስጥ ወዴት ይቀየራል ወደ ካርቦን ዳይኦክሳይድ እና ወደ ፓርቤት ኮንቨርትድ ሲሆን ካርቦን ዳይኦክሳይድ ካልቪን ሳይክል በማግባት ወደ ካርቦሃይድሬት ይቀየራል እንደዛውም ፓርቤት ደግሞ አገን ወደ ሜሶፊል ሴል ይገባል ማለት ነው ስለዚህ አራተኛ ስቴፕ ላይ the transport of carbon 3 acid or parbate or alanine that is formed by decarboxylation of step back to the mesophyll and the regeneration of carbon dioxide acceptor phosphoenol parbate ስለዚህ አራተኛ ስቴፕ ላይ carbon 3 compound ወይ parbate ወደ ሜሶፊል ሴል ተመልሶ ይገባል ማለት ነው ተመልሶ ሲገባ ፓርቤት ፎስፌት ዲካይኔስ ኢንዛይም በማጠቀም ወደ ፎስፎኢኖል ፓርቤት ይቀየራል ማለት ነው ይሄ ወደዛ ሲቀየር ፎስፎኢኖል ፓርቤት ደግሞ ስራው ካርቦን ዳይኦክሳይድ አገን ምን ያደርጋል ፊክስ ያደርጋል ይሄን ስቴፕ እንደዚህ ሪሳይክል ያደርጋል ማለት ነው ስለዚህ ካርቦን 4 ሳይክል አራት ስቴጆች ወይ ደረጃዎች አሉት ማለት ነው the other is cam plants የምንላቸው crassulacean acid metabolism የሚከናወኑት ጽዋቶች ናቸው the cam mechanism enables plant to improve water use efficiency ይሄ cam mechanism የሚጠቀሙ ፕላንቶች ጽዋቶች water አጠቃቀም efficiency እንዲጨምር improve ያደርጋል ማለት ነው cam mechanism is similar to many respect to carbon 4 cycle ይሄ cam mechanism ጽዋቶች የምንለው ከካርቦን 4 ሳይክል ጋራ በብዙ ነገሮች ይመሳሰላሉ ግን 100% ባይመሳሰሉም በብዙ ነገሮች ሊመሳሰሉ ይችላሉ ማለት ነው in carbon 4 plants formation of carbon 4 acid is in mesophyll is spatially separated from the decarboxylation of carbon 4 acid and form refixation of resulting carbon dioxide by Calvin cycle in bundle sheet ስለዚህ carbon 4 ጽዋቶች carbon 4 acid ማለት የምንለው ሜሶፊል ሴል ውስጥ ነው spatially separated ካርቦን ዳይኦክሳይድ በንድል ሺት ውስጥ ከሚፈጠረው ፎርም ከሚያደርገው ትንሽ ስፓሻሊ ሰፓሬትድ የተከፋፈሉት ቦታ ላይ ነው ማለት ነው የተለያየ ቦታ ላይ ነው in cam plants formation of carbon 4 acid is both temporarily and spatially separated ስለዚህ cam plants ውስጥ ጽዋት ውስጥ carbon 4 acid temporarily እና spatially ነው ማለት ነው ሊኖርም ይችላል ማለት ነው at night carbon dioxide is captured by phosphoenol pyruvate carboxylase in cytosol and malate that form from the oxaloacetate product is stored in vacuum ስለዚህ ካም ጫት ውስጥ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ማታ ላይ በፎስፎኢኖል ፓርቬት ካፕቸርድ ሲሆን ወደ ሳይቶሶል ውስጥ ይከናወናል ማለት ነው ግን የካርቦን 4 ምን ውስጥ ነው ሜሶፊል ሴል ውስጥ ነው ስለዚህ ማለት ከምን ይፈጠራል ማለት ከኦክዛሎ አሲቴት ተፈጥሮ ቫኩል ውስጥ ስቶር ይሆናል ወይ ከማቻል ማለት ነው during the daytime stored malate is transported to the chloroplast and decarboxylated by NADP malic enzyme and release carbon dioxide is fixed by Calvin cycle and NADPH is used to convert decarboxylated triose phosphate products to starch ስለዚህ ይሄ ቀን ላይ ማታ ላይ የተፈጠረው ማለት ወደ
ክሎሮፕላስቲ በማሸጋገር በናዲፒ ማሊክ አሲድ ኢንዛይም ዲካርቦክሲሌትድ ሆኖ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ይለቃል ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ካልቪን ሳይክል ገብቶ ይገባል ማለት ነው። ዘን ናዲፒኤቹ ደግሞ ይሄንን ተጠቅሞ ካልቪን ሳይክል ውስጥ ዲካርቦክሲሌትድ ትራዮስ ፎስፌት ዲካርቦክሲሌትድ የሆነውን ወደ ስታርች ይቀይራል ማለት ነው። ካም ፕላንትስ succulent or water storing plant such as cacati achieve their high water use efficiency by opening stomata during cold desert nights and closing them during hot and dry days. ስለዚህ ካም ፕላንትስ ካም የምንለው ተክሎች ወይ እጽዋቶች ምን ያደርጋሉ? ቀን ላይ እና ሙቀት ባለበት ጊዜ ስቶማታቸው ይዘጋሉ ማለት ነው። እንደዛው ማታና ቀዝቃዛ በሆነ ጊዜ ደግሞ ስቶማታቸው ይከፍታሉ። እንደዛ ነው ስቶማታቸው የሚዘጉና የሚከፍቱበት። closing stomata during the day minimize water loss, but because water molecules and carbon dioxide molecules share the same diffusion pathway, so carbon dioxide must be taken up at night. ስለዚህ ቀን ላይ ካምፕላንቶች ውሃ ወደ ውጭ የሚወጣው ሎስት ኦፍ ዋተር በማቀነስ ይዘጋሉ። ስቶማታ ሲዘጋ ውሃ ወደ ውጭ አይወጣም። ስለዚህ ካርቦን ዳይኦክሳይድ የሚገባበት ውሃ በሚወጣበት ቀዳዳ ስቶማታ ቦታ ስለሆነ ካርቦን ዳይኦክሳይድም ማታ ነው የሚቀበሉት ወይ ወደ ውስጥ የሚያስገቡት ማለት ነው። በስቶማ የሚገባው ማታ ነው ማለት ነው። Carbon dioxide is incorporated via carboxylation of phosphoenol pyruvate to oxaloacetate, which is then reduced to malate. ስለዚህ ካርቦን ዳይኦክሳይድ መጀመሪያ ከፎስፎኢኖል ፓርቬት ጋራ ኮምባይን በማድረግ በካርቦክሲሌሽን ሂደት ወደ ኦክዛሎ አሲቴት ይቀየራል። ኦክዛሎ አሲቴት ደግሞ ወዴት ይቀየራል? ወደ ማሌት ሪዲዩስድ ወይ ደግሞ ይቀየራል ማለት ኮንቨርትድ ይሆናል ማለት ነው። The malate accumulates and stored in the large vacuole that are typically but not obligatory anatomic features of the leaf cells of the plant. ስለዚህ ማለት ምን ውስጥ ይከማቻል? ላርጅ ቫኩል ውስጥ ተከማችተው ይቀመጣል ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ግድ ሳይሆን ታይፒካሊ ነው የሚቀመጠው። ስለዚህ ሊፍ in the leaf of feature of ይሄ የካም እጽዋቶች ሊፍ feature ነው ማለት ነው። The accumulation of substantial amount of the malic acid equivalent to the amount of carbon dioxide assimilated at night and has long recognized as nocturnal acidification of the leaf. ስለዚህ malic acid ወይ ማሌት የሚከማቸው ቫኩል ውስጥ ከካርቦን ዳይኦክሳይድ ማታ ከሚገባው ካርቦን ዳይኦክሳይድ assimilated ማታ ላይ assimilated ከመሆኑ ጋራ እኩል ነው ማለት ነው። ይሄ ደግሞ nocturnal acidification of leaf ተብሎ እንዲጠራ ያደርጋል ማለት ነው። With the onset of the day, stomata close, preventing loss of water and the further uptake of carbon dioxide. ስለዚህ ጠዋት መሬቱ ስትነጋ ስቶማታው ይከፈታል ማለት ነው። ብራንት ፀሐዩ ስትጣጣት ስቶማታ ይዘጋል። ስለዚህ ይሄ ደግሞ ስቶማታ ማዘጋቱ ውሃው በቀላሉ እንዳይወጣ ይከላከላል ማለት ነው። ካርቦን ዳይኦክሳይድ አፕቴክም በዛ ይቆማል። ስለዚህ ማታ ነው የሚቀበሉት ማለት ነው ካርቦን ዳይኦክሳይድ። The leaf cells deacidify as reservoirs of vascular malic acid are consumed. ስለዚህ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ስለማይገባ ቃል ላይ እነሱ የሚጠቀሙ ማሊክ አሲድ እዛ ውስጥ የተከማቸው ማሊክ አሲድ በመጠቀም የሚፈልጉት ስታርች ፕሮዲዩስ ያደርጋሉ። Because of stomata are closed, internally release carbon dioxide cannot escape from the leaf and instead fixed and converted to carbohydrate by Calvin cycle. ስለዚህ ቀን ላይ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ከውጭ ስለማይቀበሉ ስቶማታ ስለሚዘጋ በውስጥ የሚመረተው ካርቦን ዳይኦክሳይድ ወደ ውጭ አይወጣም፣ ከሊፍ ሸሽቶ አይወጣም። እዛ ውስጥ ፊክስድ በማሆን ወደ ካርቦሃይድሬት በካልቪን ሳይክል አማካኝነት ወደ ካርቦሃይድሬት ኮንቨርትድ ይሆናል ማለት ነው። ይሄ የካልቪን ሳይክል ነው። ካም ሳይክል ይሄን ይመስላል። ካም ሳይክል ይሄን ይመስላል ማለት ነው።
ዳርክ ዱሪንግ ዳርክ ማታ ላይ ስቶማታ ይከፈታል። ስቶማታ ሲከፈት ካርቦን ዳይኦክሳይድ አፕቴክ ይገባል። እንደዛውም ወተር ሞሊኩል እና ወተር ሞሊኩልስ ይወጣል ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ላይ ስታርች በቀን ላይ የተመረተው ስታርች ወደ ትራይኦስ ፎስፌት ይቀየራል ክሎሮፕላስት ውስጥ። እንደዛውም ትራይፎስፌት ወደ ይቀየራል ወደ ፎስፎኢኖል ፓሩቬት ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፊክስ የሚያደርግ ከውጭ ላይ ካርቦን ዳይኦክሳይድ የሚቀበል ወደዛ ይቀየራል ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ካርቦን ዳይኦክሳይድ አፕቴክ ፊክሴሽን ሊቭ አሲዲፊኬሽን ይፈጥራል ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ካርቦን ዳይኦክሳይድ አትሞስፌሪክ ፊክስድ የሆነው ወደ ፎስፎኢኖል ፓሩቬት ጋራ ኮምባይን የሆነው ፎስፎኢኖል ፓሩቬት ካርቦክሲሌዝ ኤንዛይም በማጠቀም ወደ ኦክዛሎ አሲቴት ኮንቨርትድ ይሆናል። ኦክዛሎ አሲቴት ደግሞ ማሊክ ዲሃይድሮጂኔስ ኤንዛይም በማጠቀም ወደ ማሌት ወደ እሱ ደግሞ ወደ ማሊክ አሲድ በማቀየር ቫክዩል ውስጥ ስቶርድ ይሆናል ማለት ነው። እንደዛውም ላይት ቀን ላይ ላይት ባለበት ወይ ብርሃን ባለበት ስቶማታ ክሎዝድ ይሆናል። ስለዚህ በዚህ ጊዜ ዲካርቦክሲሌሽን ኦፍ ስቶርድ ማለት እንደ ሪፍሌክሽን ኦፍ ኢንተርናል ካርቦን ዳይኦክሳይድ አሲዲፊኬሽን ይፈጥራል። ይሄ ማለት እዛ ውስጥ ቅጠል ውስጥ የተከማቸው ማሊክ አሲድ በማጠቀም ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፕሮዲውስ ያደርጋሉ ኢንተርናል። ይሄ ደግሞ ካልቪን ሳይክል በማጠቀም ወደ ካርቦሃይድሬት ይቀየራል። በዚህ ጊዜ እንደዛው ማሊክ አሲድ ወደ ማሌት ኮንቨርትድ የሆነው ፓሩቬት እና ካርቦን ዳይኦክሳይድ እና ፓሩቬት ይሰጣል ማለት ነው። ካርቦን ዳይኦክሳይድ ካልቪን ሳይክል በማግማት ካርቦሃይድሬት ሲሰጥ ፓሩቬት ቀጥታ ወደ ስታርች ኮንቨርትድ ይሆናል ማለት ነው። ይሄ ሪአክሽን ወደ ተመልሶ ወደ ይገባል ወደ ክሎሮፕላስት ይገባል ማለት ነው። እንደዛውም ዛ ፎቶ ሪስፓይሬሽን ነው። ሌላ የሪስፓይሬሽን እንዴት ነው ፎቶሲንተሲስ አካሄድ እንዴት ፕሮሰሱ ምን ይመስላል የሚለው ነው። Photorespiration is a process in which involves the oxidation of organic compound in the plants by oxygen in presence of light. ይሄ ፎቶሬስፓይሬሽን የሚከናወነው መቼ ነው? ኦርጋኒክ ኮምፓውንድ ኦክሳይድ ሲያደርጉ ነው። ኦክሲዳይዝ ሲያደርጉ in presence of light እና ኦክሲጅን ባለበት ማለት ነው። Like ordinary respiration, this process also carbon form organic compound in form of carbon dioxide but does not produce ATP. ይሄ ፎቶሬስፓይሬሽን የምንለው ከኦርጋኒክ ኮምፓውንድ ወደ ካርቦን ዳይኦክሳይድ የሚቀይር ሪአክሽን ሲሆን ኤቲፒ ጀነሬት ካርቦን ዳይኦክሳይድ ነው ጀነሬት የሚያደርገው እንጂ ኤቲፒ ጀነሬት አያደርግም ማለት ነው። thus apparently it seems to be wasteful process but it must be have the same function which is still unknown. በአጠቃላይ ፎቶሬስፓይሬሽን ዌስትፉል ፕሮሰስ ተብሎ ይታወቃል። but somewhat ሌላ ስራውም እንዳለ ይታወቃል። ግን ስራ እንዳለ ይገመታል። ግን ጥናት ላይ ነው ማለት ነው። this process occur in carbon 3 plants and some extent in carbon 4 plants. ይሄ ፎቶሬስፓይሬሽን የምንለው በአብዛኛው በካርበን 3 እጽዋቶች የሚከናወን ሲሆን እና somewhat carbon 4 plants እጽዋቶች ውስጥም ይከናወናል። ግን በብዛት እንደ ካርበን 3 አይደለም። Photorespiratary substrate is glycolate. Photorespiratary substrate የሚባለው glycolate compound ነው። Ribosco instead of carbon dioxide combining with carbon dioxide it combined with oxygen. Photorespiration ውስጥ Ribosco ከካርቦን ዳይኦክሳይድ ጋራ ኮምባይን አይሆንም። እሱ ኮምባይን ሆኖ ከኦክሲጅን ጋራ ነው ማለት ነው። This type of oxidation of oxygen to ribose by phosphate molecule is known as photosynthetic carbon photosynthetic oxidation cycle or glycolate pathway or carbon to photorespiratory carbon oxidation cycle ተብሎ ይታወቃል ማለት ነው። Generally photorespiration is expressed by term called carbon dioxide compensation point and it is defined as carbon concentration at which rate of uptake will be equal to the rate of photosynthetic respiratory carbon dioxide released. ስለዚህ ጀነራሊ ፎቶሬስፓይሬሽን የሚገለጸው በምንድነው? ካርቦን ዳይኦክሳይድ
compensation point ተብሎ ሊገለጽ ይችላል። እንደውም ካርቦን ዳይኦክሳይድ concentration uptake rate of uptake ምን equal to the rate of photosynthetic respiratory carbon dioxide release በመሆን እንደዛ የተባለው ይገለጻል ማለት ነው። Photorespiration is a common in carbon-3 plants but highly reduced in carbon-4 plants and absent in CAM plants. Photorespiration በአብዛኛው በብዛት ካርበን-3 እጽዋቶች ውስጥ ይታወቃል፣ ኮመን ነው፣ ይከናወናል። ካርበን-4 እጽዋቶች ውስጥ ሃይሊ ሪዲዩስድ በጣም የተቀነሰ ሆኖ ይገኛል፣ ግን ካምፕ እጽዋት ውስጥ በጭራሽ የለም ማለት ነው፣ አይገኝም። absent in CAM plants. ስለዚህ the photorespiratory cycle ይሄን ይመስላል። እሱም በሶስት ሴል ስትራክቸር ውስጥ የሚከናወን ነው። አንደኛው ክሎሮፕላስት ውስጥ ነው፣ ሌላኛው ፔሮክሶም ሲሆን ሶስተኛ ደግሞ ማይቶኮንድሪያ ውስጥ ነው ማለት ነው። ይሄንን ሶስት ሴል ሳይክል ውስጥ ሴል ስትራክቸር ውስጥ አልፎ የሚከናወን ነው ማለት ነው። the photorespiratory cycle ምን ይመስላል የሚለው ስናይ የመተንፈሻ አካላት ዑደት የምንላቸው ነው። ስለዚህ የመተንፈሻ አካላት የምንላቸው አንደኛ ክሎሮፕላስት ነው፣ ሁለተኛ ፔሮክሶም ሲሆን ሶስተኛ ደግሞ ማይቶኮንድሪያ ነው። ፎቶሬስፓይሬሽን የሚከናወነው በሶስት ቦታ ነው ማለት ነው። አንደኛ ክሎሮፕላስት ውስጥ ሲሆን ክሎሮፕላስት ውስጥ እና ሁለተኛ ፔሮክሶም ነው። ክሎሮፕላስት ውስጥ የሚከናወነው መጀመሪያ ራይቦሎዝ 1,5 ባይፎስፌት ካርቦን ዳይኦክሳይድ አክሴፕት ሲያደርግ it generate what ፎስፎግሊሰሬት ኮንቨርትድ ወደዛ ይቀይራል ማለት ነው። ፎስፎግሊሰሬት ካልቪን ሳይክል በማግባት ካርበን 3 ሳይክል ውስጥ ገብቶ 3 ፎስፎግሊሰሬት ይሰጣል ማለት ነው። እንደዛውም again ፎስፎ ግላይኮሌት ወዴት ይቀየራል? ወደ ግላይኮሌት ይቀየራል። ወደ ግላይኮሌት ሲቀየር ይሄ ደግሞ ወዴት ይገባል? ወደ ፔሮክሶምስ በማግማት ግላይኮሌቱ ፔሮክሶምስ ገብቶ ወዴት ይቀየራል? ወደ ግላይኦክሲሌት ይቀየራል ማለት ነው። እሱ ካታላይዝ ኢንዛይም ኦክሲጅን በማጠቀም ወይ ደግሞ ግላይኮሌት ኦክሲዴዝ በማጠቀም ወደ ግላይኦክሲሌት ይቀየራል ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ግላይኦክሲሌት ወደ ግላይሲን ይቀየራል። ግላይሲን ደግሞ ከማይቶኮንድሪያ ይገባል ማለት ነው። ማይቶኮንድሪያ ገብተው ግላይሲን ወዴት ይቀየራል? ወደ ናድ ፒኤች እና ወደ ናድ ኤች እና ወደ አሞኒያ ኮንቨርትድ ይሆናል። እንደዛው ምን ይሰጣል? ሌላው ደግሞ ሴሪን ይሰጣል። ሴሪን ኮምፓውንድ ሰጥቶ ከሴሪን ደግሞ አገን ፔሮክሶምስ ተመልሶ ወደ ሁለተኛ ሳይት ይገባል። ሴሪን ደግሞ ወዴት ኮንቨርትድ ይሆናል? ወደ ሃይድሮ ኦክሲፓርቬትድ ኮንቨርትድ ይሆናል። ሃይድሮፓርቬክስሬት ደግሞ ወደ ግሊሰሬትድ ኮንቨርትድ ይሆናል። አገን ግሊሰሬት ተመልሶ ክሎሮፕላስት ይገባል። ክሎሮፕላስት ውስጥ ገብቶ ተመልሶ ወዴት ኮንቨርትድ ይሆናል? ወደ 3 ፎስፎግሊሰሬት ኮንቨርትድ ይሆናል ማለት ነው። አገን ሌላ ደግሞ አሞኒያ ከማይቶኮንድሪያ ቀጥታ ወደ ክሎሮፕላስት ተመልሶ ይገባል። እሱ ደግሞ ኤቲፒ እና ግሉታሜት ወደ ግሉታማይን እንዲቀየር ያደርጋል። እዚህ ጊዜ ደግሞ ይሄ ደግሞ ኦክዞ ግሉትሬት በማጠቀም ግሉታሜት እንዲፈጠር ያደርጋል ማለት ነው። These are all the photorespiratory cycle ይሄን ይመስላል ማለት ነው። The other 3.3 contributions of photosynthesis for continuity of life for carbon oxygen and carbon dioxide balance and global warming ሌላ ደግሞ የፎቶሲንተሲስ አስተዋጽኦ ለህይወት ቀጣይነት እንደዛውም ለካርቦን ዳይኦክሳይድ እና ለኦክሲጅን ሚዛን ለዓለም አቀፍ ሙቀት መጨመር ሚዛን ላይ የፎቶሲንተሲስ አስተዋጽኦ ትልቅ እንደሆነ እንረዳለን። እሱ እስቲ ነው
the oxygen in air come from photosynthesis ይሄ አየር ውስጥ ያለው ኦክሲጅን የፎቶሲንቴሲስ ውጤት ነው ከፎቶሲንቴሲስ የመጣ ነገር ነው ማለት ነው plants continue to replace oxygen in the air ስለዚህ እጽዋቶች በተከታታይ ኦክሲጅን ወደ አየር ይለቃሉ all our food comes directly or indirectly from photosynthesis ስለዚህ በአጠቃላይ ሁሉም እኛ ምን በላው ምን ጠጣው ነገር directly እና ቀጥታና ቀልጠ ባልሆነ መንገድ ከፎቶሲንቴሲስ የመጣው ውጤት ነው human beings are also dependent on ancient product of photosynthesis ሰው ልጅም የፎቶሲንቴሲስ ውጤት ላይ ዲፔንድ ሆኖ ምግብ ያገኛል ማለት ነው fossil fuels natural gas coal petroleum የምንላቸው የፎቶሲንቴሲስ ውጤቶች ናቸው እንደዛውም photosynthesis need for modern industrialization energy modern የሆነው ኢንዱስትሪያል ኤነርጂ ከፎቶሲንቴሲስ የሚመነጨው ደግሞ የፎቶሲንቴሲስ ሪዛልት ነው complex mix of hydrocarbons ይሄ complex hydrocarbons complex የምናደርገው ሚክሶች የፎቶሲንቴሲስ ምርት ናቸው represent remains of organisms that repelled on photosynthesis million years ago ስለዚህ በአጠቃላይ ህይወት ያላቸው ነገሮች ፎቶሲንቴሲስ ዲፔንድ ላይ በመሆን በብዙ አመታት በሚሊዮን አመታት ሲኖሩ እንደቆዩ ብዙ ጥናቶች ያሳያሉ ማለት ነው carbon oxygen hydrogen atoms are recycled in atmosphere or in the environment whereas constant input of solar energy is needed for energy to continue flowing to support life remove carbon dioxide from the atmosphere and inhibit global warming ስለዚህ በአጠቃላይ carbon dioxide oxygen hydrogen and environment ውስጥ recycle ለማሆን photosynthesis በቀጣይነት መከናወን አለበት ማለት ነው ስለዚህ በዚህ ጊዜ carbon dioxide ከአትሞስፌር remove ሲያደርግ global warming እየቀነሰ ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ ከዚህ ፒክቸር የምናየው carbon dioxide oxygen balance ምን ይመስላል atmospheric or idealized daily rate of photosynthesis የምንለው respiration እንደዛውም diffusion ምን ይመስላል የሚለው ከዚህ ነው መጀመሪያ ላይ ምን ነው sunset ላይ ካልኩሌት ሲሆን መጀመሪያ ላይ ይሄንን ምንድነው የምናገኘው atmospheric idealized daily rate of photosynthesis ይሄን ሲሆን ከዚሁ respiration ይሄ ይሆናል ማለት ነው ሌላው ደግሞ diffusion ነው diffusion ደግሞ ስናይ diffusion ይሄን ይመስላል ሌላ ደግሞ ከዚህ ፒክቸር 2 ላይ የምናየው ቢ ላይ ያለው result of dissolved oxygen እና saturated oxygen እንደዛውም concentrated carbon dioxide እና dissolved carbon dioxide የምንለው ነው መጀመሪያ ላይ ይሄ dissolved oxygen concentration ይሄን ሲሆን dissolved carbon dioxide concentration ፍለፊት ላይ ያለው ይሆናል ይሄ ደግሞ saturated dissolved concentration of oxygen ይሆናል ማለት ነው ይሄ ደግሞ oxygen carbon dioxide concentration ሲሆን ይሄ ደግሞ saturated carbon dioxide ይሆናል ማለት ነው በአጠቃላዩ ይሄ ለማከናወን ፎቶሲንቴሲስ በስርዓት ሲከናወን ነው ማለት ነው at 20 degrees Celsius ሌላ ደግሞ test for leaf starch አንድ ቅጠል starch አለው የለውም የሚለው ለማወቅ we must have to iodine solution በመጠቀም when it gives blue deep blue color when we mixing to test iodine solution to starch leaf that it gives what goes to blue color test for chlorophyll in leaves and pigment photosynthetic pigment ስለዚህ አንድ ቅጠል የፎቶሲንቴቲክ ቀለማት ማኖሩን የምንረጋገጠው by using what conducting photo paper conducting paper chromatography paper experiment በማከናወን photosynthetic pigmenቶች ደግሞ የፎቶሲንቴቲክ ቀለማትን ለይተማት እንችላለን ማለት ነው paper chromatography በማጠቀም ኤክስፔሪመንት ኮንዳክት ስናደርግ ይሄንን የፎቶሲንቴቲክ ቀለማት ለይተማት እንችላለን ሌላ ደግሞ to show the oxygen produced during the photosynthesis ለማወቅ when light is intensity high
it bright shine, much oxygen is produced. So and oxygen can be easily collected from water since it is not very soluble in water. So this explains why we can aquatic plants. We use aquatic plants to study the oxygen can be the produced during photosynthesis or not የሚለውን ይሄን በዚህ ማለት እንችላለን። that is that review question እንስራ ውስጥ correct answer በማምራት እንሰራለን። አንደኛ ጥያቄ where does energy come from to drive photosynthesis? photosynthesis ለማከናወን energy ከየት ይመጣል? A chloroplast, B ATP, C sun, D glucose. So the answer should be C sun. Question number 2 algae in swimming pool are blank space and Escherichia coli bacteria in human intestine are blank space. A autotrophs and autotrophs, B heterotrophs and heterotrophs, C autotrophs and heterotrophs, D heterotrophs and autotrophs. So the answer should be C. Algae that swim pool are autotrophs, whereas Escherichia coli, E. coli bacteria that live in human intestine are called heterotrophs. Question number 3 photosynthesis is essential to animal life because it provides A carbon dioxide for respiration, B organic molecules, C oxygen, D B and C are correct. So the answer should be D, B and C are correct because photosynthesis to animal life it provides organic molecules that are glucose and oxygen that we breathe it. Question number 4 only high energy light can penetrate ocean and reach photosynthetic organism in coral reef. What color light would you predict these organisms use? ስለዚህ አንድ ባር ስር ያሉትን ፎቶሲንቴቲክ የሚከናወኑ ኦርጋኒዝሞች ይህንን ኦሽን ፔኔትሬት አርጎ የሚያልፈው ላይት ብርሃን የፀሐይ ብርሃን የቱ ከለር ነው ከበላ የሚለው it should be a red color now. Question number 5 which molecule are used to connect light reaction and carbon reaction? A ATP and ADP, B NADPH and NADP, C glucose, D and B are correct. So the answer should be D, A and B are correct. Question number 6 a plant that only opens its stomata at night is A carbon 2 plant, B carbon 3 plant, C carbon 4 plant, D cam plant. ስለዚህ ማታ ማታ ብቻ ስቶማታቸው በማከፈት ካርቦን ዳይኦክሳይድ የሚቀበሉ እጽዋቶች ካም ፕላንቶች ናቸው። so the answer should be D cam plants. Question number 7 choose the pair of terms that correctly complete this sentence. Catabolism is to anabolism as it too. So A exergonic and spontaneous, B exergonic and endergonic, C free energy and entropy, D work and energy. So the answer should be B where catabolism is exergonic and anabolism is endergonic. Question number 8 most cells cannot harness heat to perform work because A heat does not involve transfer of energy, B cells do not have much thermal energy, they are relatively cold, C temperature is usually uniform throughout the cell, D heat can never be used to do work. So the answer should be C temperature is usually uniform throughout the cell because of what homeostasis that keep temperature constant relatively constant. Question number 9 which of the following metabolic process can occur without net influx of energy from some of the other process? A ADP plus phosphate give ATP plus water molecule, B glucose plus oxygen give carbon dioxide and water, C carbon dioxide plus water gives water plus oxygen, D amino acid gives protein. So the answer should be B.
Question number 10. If an enzyme in solution is saturated with substrate, the most effective way to obtain faster yield of product is to A. Add more enzymic, B. Heat solution to 90 degrees Celsius, C. Add more substrate, D. Add non-competitive inhibitor. So the answer should be B. Heat solution to 90 degrees Celsius. Question number 11. Some bacteria are metabolically active in hot spring because A. They are able to maintain lower internal temperature. B. High temperature makes catalysis unnecessary. C. Their enzyme have high optimal temperature. D. Their enzyme are completely insensitive to temperature. So the answer should be C. Their enzyme have high optimal temperature. That is, they can active in hot spring because their enzyme have high optimal temperature. The other question: how are autotrophs and autotrophs differ from the heterotrophs? So the answer should be autotrophs are known as producers because they are able to make their own food from the raw materials and energy. Example: plants, algae, some types of bacteria. አውቶትሮፎች ከሄተሮትሮፎች ለየት የሚያደርጋቸው ምንድነው? አውቶትሮፎች የራሳቸውን ምግብ ማዘጋጀት ይችላሉ። ለምሳሌ እጽዋቶች፣ አልገና ሰም ባክቴሪያ ማውሰድ እንችላለን ማለት ነው። ሌላ heterotrophs ስናይ ደግሞ heterotrophs are known as consumers because they consume producers or their consumers. Dog, bird, fish, humans are a good example of heterotrophs. ስለዚህ heterotrophs የምንላቸው እጽዋቶች ላይ ዲፔንድ በመሆን ምግብ የሚያገኝ የሚሆን ወይ ደግሞ ለራሱ ምግብ ማዘጋጀት የማይችሉ ህይወት ያላቸው ነገሮች heterotrophs ይባላሉ ማለት ነው። ለምሳሌ ውሻ ማውሰድ እንችላለን፣ ወፎች እና የተለያዩ አሳ እና ሰው ልጅ ማውሰድ እንችላለን። Where does in chloroplast each stage or the two main stage of photosynthesis can be occur? Light reaction happen in thallicoid membrane and the Calvin cycle happen in stroma. ሁለት የፎቶሲንቴሲስ ደረጃዎች አሉ ብለናል። አንደኛ ላይት በብርሃን ጥገኛ ሲሆን አንደኛው ደግሞ ከብርሃን ነፃ የሆነ ምላሾች ናቸው። ብርሃን ጥገኛ የምንለው ታላካዊድ ሜምብሬን ውስጥ የሚከናወን ሲሆን የብርሃን ነፃ ከብርሃን ገለልተኛ የምንለው ካልቪን ሳይክል ስትሮማ የክሎሮፕላስት ስትሮማ ውስጥ ነው ማለት ነው። ሌላም የክሎሮፕላስት ታላካዊድ ውስጥ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ላይት ዲፔንደንት ሪአክሽን ሳይክሊክ እና ነን ሳይክሊክ ፎስፎሪሌሽን ተብሎ ይታወቃል። እንደዛውም ላይት ኢንዲፔንደንት ሪአክሽን ደግሞ ካልቪን ሳይክል ወይ ደግሞ ዳርክ ሪአክሽን ተብሎ ይታወቃል ማለት ነው። What are the main components of sunlight? Generally, sunlight is broken into three major components. Sunlight በሶስት ኮምፖነንት ከፋፈላሉ። እነሱም አንደኛ ቪዚብል ላይት ነው። ቪዚብል ላይት ዌቭ ሌንግዙ 0.4 to 0.8 ማይክሮሜትር ሲሆን ሁለተኛ አልትራ ቫዮሌት ላይት ነው። አልትራ ቫዮሌት ዌቭ ሌንግዙ 0.4 በታች ሲሆን ሶስተኛ ኢንፍራሬድ ራዲዬሽን ነው። እሱ ደግሞ ዌቭ ሌንግዙ 0.8 ማይክሮሜትር በላይ ነው ማለት ነው። ሌላው ሃይ ካልቪን ሳይክል ኢዝ ሶ ኮልድ ካርበን ስሪ ፓዝዌይ። ሶ ዘ ካልቪን ሳይክል compound phosphoglyceric acid is first carbon product carbon dioxide fixation as result carbon 3 cycle. How does the photorespiration counter the photosynthesis? The answer should be photorespiration reduce efficiency of photosynthesis for the couple reasons, and the first oxygen is added to carbon, and in other words carbon is oxidized and reverse photosynthesis reduction carbon to carbohydrate. Describe the how carbon for plants minimize photorespiration. The light reaction and the carbon reaction occurs in different cells, so oxygen does not come in contact with the riboscope. How can plant is similar to the carbon for metabolism, and how it is different? The Calvin cycle produces three carbon compound, which is photosynthesis, whereas that carbon for photosynthesis produce intermediate for carbon compound that is split into three carbon compound for Calvin cycle that produce carbohydrate, and the plants that use CAM photosynthesis collect sunlight during the day and fix carbon dioxide molecule at night. Thank you for watching this video. Don't forget
ላይክ ሰብስክራይብ ሼር ኮሜንት አሊሳንስ ዩቲዩብ ቻናል ላይክ ሰብስክራይብ ኮሜንት ባደረጉን እንዳትረሱ ሐሳብ ካላችሁ በኮሜንት አስቀምጡ ኔክስት ታይም ቱቶሪያል ፓርት 3 እስከቀረብ ድረስ መልካም ጊዜ ይሁንላችሁ ቻርግጥማችሁ ታንክ ዩ አገን good time for you study out